La PNQ adrese au ministre de l'Agro-Industrie, se enn PNQ, Ritesh, ki demontre tre klerman lintansion de bann dimoun o sein, sirtou management, o sein de Mauritius Cane Industry Authority. E se enn konplo pou kokin. Conspiracy to defraud. Non selman ena cover-up, move zestion, e se matin, letan mo'nn poz la, mo'nn anvoy lakestion, e si nou pa ti intervenir, zot ti kapav anpes mwa poz kestion konsernan tou sa ki ena dan sa, seki nou apel letter to management e rapor lodit. Erezman, mo'nn bizin fer, mo'nn bizin al get le Speaker, e enn mo ena ase pou kapav donn nou lokazion poz bann kestion konserne. Bizin tir for, ranplas li par in. Mintnan, kan ou get le rapor, li kler net ki finn ena flagrant violation de Public Procurement Act. E enn seksion spesifik osi de MCI. Dan period Covid, period Covid e tou zis avan Covid, 2019, lor alokasion kontra pou sekirite bann batiman MCI. Kontra de 15 milion de roupi par an. E se lafirm RSL ki gagn sa kontra la. E nou konn tre bien ki avek insider dealing ki ti finn ena, zot mem ki ti inplike dan tou le saga de Molnupiravir. Zot enn konprime de 9 roupi 90, 9 roupi 30, zot inn vann sa avek Leta, le minister de la Sante, a preske 80 roupi linite. E nou tou kone se enn paktol de 80 miliar. Mintnan, sa konpagni la, kan so kontra termine, zot al alankont, zot renouvle kontra la, 2020, 2021, san apel dof. E zot kontigne fer li pandan 4 an. Non selman zot fer, zot prolonz kontra la san apel dof, me seki zot fer osi, zot rehos le quantum du kontra par 25 poursan. E le moman ou tous enn kontra par plis de 25 poursan, mo koz koreksion bann kamarad ki konn lalwa, ou oblize apel tender. Lexersis tender bizin fer. E independent panel review remet an koz seki zot inn fer. Me an depi de sa, le chief executive fer fi de sa bann maldonn la. Kan nou dir condone. E ena enn personn parey kouma dan CWA, le internal auditor, ki kan li finn trouv tou sa bann magouy la, e li denonse, parey kouma sa madam ki dan CWA, le internal auditor, fer zot ale. Nou finn trouv sa dan Silver Bank, nou finn trouv sa dan CWA, e mintnan dan MCIA, e rod terni repitasion lapersonn. Enn personn ki enn kontab. Li ena enn masters an drwa. Li ena enn MBA. Ki fer so travay bien, non, zot trouve ki li bizin ale. Mintnan, kan ou compute la totalité du contrat alloué à ce que nou apel le RSL, lakonpagni. An tou, li gagn davantaz 70 milion roupi. E rapor Taler mo gete si mo kapav fer zot gagn kopi sa rapor la. Kan ou get sa management letter la, li kler ki zot koz, e zot koz seksion spesifik de lalwa, seksion 60 de Public Procurement Act, pa finn respekte. E kan zot dir ou finn ena gross, hein, finn ena bann gross violation. E rapor la, la, mo kapav, taler, ti pe get sa avek kamarad Assirvaden, right? Me kan mo poz kestion, seki mo fer, mo dir paz par paz de sa rapor la, kot ena tou sa bann mank. Mintnan, ou ena enn audit committee laba. Audit committee, se chief executive ki bizin dir audit committee ki li bizin fer so travay, pa bizin travay. Pandan 3 an, audit committee pa sieze ditou. E ena enn board. E dan sa board la, ou ena sekter prive e ou ena reprezantan bann planter. E kan bann reprezantan planter demann kestion, pa les zot koze. E la, bann planter, kouma ou konn tre bien, lor seki nou apel pri final pou lakoup 2023, ziska zordi, zot pankor gagn zot kas. E sa MCIA ki sipoze le powerhouse de sa lindistri sikriyer, lindistri kanier, right? Li pe anglouti milion, pardon, miliar de roupi, e avek konsekans ki ena enn move zestion. E selwi ki a latet, le chief executive, li kan ou get bann, dan sa ki zot apel the report of the National Audit, li finn fer flagrant violasion dan enn seksion spesifik de MCIA Act, li pa finn deklar so bann avwar. Savedir pandan trwa bann ane, depi ki li chief executive, li get away li. E aster mo pe trouv dan Finance Bill, evantielman dan annex, ki pe fer provizion pou dir ki li pou al deklar so bann avwar. Se enn skandal, ok, kot pe anglouti larzan de kontribiab, kot planter literalman pena so mo a dir. E mintnan, la, pou ena enn gro kontra pou alwe la, konsernan konstriksion bann stokaz pou gard disik. E relozman batiman ki ena dan kot Sugar Authority pou al dan Riche Terre. Riche Terre. E nou konn lax Landscope, pou mo pa dir avek MSM e avek le pros de MSM. Lexersis, mo dir, si lexersis pou fer an tout transparans, tou dokiman bizin disclose. E mwa, mo tir latansion lor la, nou pe koz enn kontra de 500 miliar de roupi, ok, 500 milion de roupi, pardon, 500 milion de roupi. Inisialman, proze la ti preske lamwatie, 300 milion, la li ariv 500 milion. E san ki pou ena enn politik de transparans. Nou kone kouma Landscope travay e nou kone ki manier MCIA avek rapor lodit, hein, sa management total la, ki li dir. E mintnan, le establishment, hein, le chief executive, hein, le responsab establishment de MCIA, zot ti bizin avoy seki zot apel enn management response. Zame pa finn ena management response konsernan sa management letter. Zame pa finn ena. E ladan, kan ou gete, ou pou trouve flagrant violasion de seki nou apel Public Procurement Act e lalwa de MCIA. Mintnan, ou pa kapav dir mwa pa finn ena flagrant violasion. E le minis, mo dir li, si li rankont le chief executive. Kan nou pe koz flagrant violasion, nou pe koz lamann de 50 000 roupi, me nou pe koz prizon de 8 an. E le rapor koz gross, bann mankman tre grav, hein? Mo pou rod li, mo pou dir lafraz, paz 44, sa, non, paz 44, oubien. Me mo pou donn ou le rapor la pou trouv li, me kot li dir, efektivman, ena bann mankman grav. Alor, vwala bann pwin ki mo anvi avanse lor la, bann kestion ki mo'nn demande, montre tre klerman ki finn ena, vwala, pou sirkil rapor la, ok, finn ena boukou mankman e finn ena flagran violasion de Procurement Act e de provizion de MCIA. E kan ou get MCIA, ti ena, par exanp, enn general fund ki li ti ena mete, li pa'nn met sir pie. Lerla mo dir komite odit, trwa bann lane, pa finn zwenn. Donk, vwala inpe seki nou ti ena pou dir, parski boukou kestion, le minis pa'nn reponn, me tou bann mankman ki ena, li trouv dan sa rapor la, e mo pou les enn kopi avek sakenn dan zot. Si ena kestion, avek plezir, nou pran kestion. Me lakominote planter, ou pa kapav fer fi de lakominote planter, e ou deles zot kouma ete, nou konn le nonb azordi, ou'nn ariv zis 8000 planter, 8 a 9000, e sa kantite pe abandonn zot terin. E mo trouv dan le diskour di minis, zot dir ki zot pe reabilit 9000 arpan. Fos. Se bann sif zot avanse, pena sertitid ladan. Ou ena pou koz avek bann planter, e le pli gro trakasri de planter, koz avek bann kamarad travay DBM, zot dir, a se zour, planter pe atann larzan lakoup 2023. E pa kone mem komie sa. E dan sindika disik pe koz 31 000, dan bidze li mansionn 30 000. E bizin donn zot, seki tou seki lor bann gin adisionel lor special sugar e lor melas osi zot bizin gagn zot kas. Napa kapav les planter dan enn sitiasion kot zot pe pas par bann difisil e komie later pe abandone. Reabilitasion pa trouv ena okenn problem, size ki planter bien reminere, parski azordi pe gagn pri lor marse mondial e nou lavant sik lor marse eropeen e amerikin. Aster, si ena kit kestion, avek plezir, nou pou. Dapre bann informasion, eski ena enn proksimite ant CEO MCIA e RSL? Kone, mo pa'nn dir sa avek lezerte, mwa. Ki manier enn dimoun ki gagn kontra? Ok? Right. E si ou le prolonz le kontra, ou bizin enn apel dof. Pena okenn apel dof, non selman sa, e to add insult to injury, zot dir ou si ou ogmant le quantum par 25 %, ou oblize fer enn lexersis de tender. Non selman sa, independent panel review. Independent panel review, ok? Inn remet an koz sa lexersis la. Inn dir zot pe azir kont lalwa. E si le minis, sa mo demann, eski ou'nn zwenn le minis? Mo demann minis, pa li'nn zwenn le chief executive. Me samem ase pou refer ka lapolis, sa. Li finn azir an flagran violasion de Public Procurement Act. E seki sa rapor la dir, ena violasion de Public Procurement Act. Ok? Donk la, what's next? Parski ou pe dir ki Ah ben, le minis bizin azir. Ou bizin, parski larzan piblik nou pe vote. Pa larzan sorti dan pos MSM, sa. Kontribiab ki pe, be zot pe azir dan lopasite, e mo konn le nexus avek le chief executive. Dayer, li site kouma enn kandida dan nimero 7. Misie satisfe avek sa. Ala kalite kandida MSM pe mete. Me le minis, li kanmem, li repite, li dir pa finn ena okenn breach de. Me le minis, pa seki fer, li koz seki arive an 2024, li pa'nn koz sa rapor la. Sa ki, e sa mo dir, zot ti rod modifie mo kestion pou anpes mwa koz lor sa letter of management la. E sa rapor la. Se sa le, ok? Kestion inisial, pa sa. Wi, alor. Nou donn zot enn rapor la, zot kapav fer lektir de sa. Ok, mersi boukou.